Phamelani maxaka xi le ku teni and then a hi lexi ntsena ni mu khomele treasure wa swona hinkwaswo yi ta hetisela a lembe la 2025.